Assalamu alaikum. Aijja onorálla areggúa question ainní, ei methor question ibáttu x or value re kibá fetuwa, añára iyanore saiyum. Añára foila sáte solution hoi leikkúm, solution x square minus 36 by x by x minus 6 equal to 3. Toi ibá añára ibáre ebáfe leki fari, x square minus 36 by x, ibá óilde assábik, assá bracket of x minus 6 equal to 3 hoi leki fari. Tóile añárattún uggúa formula asé de, hondilla hoilé, zodi sendilla ódde gile a square minus b square zodi sódde gile, ibáre a plus b taggúa bracket of a minus b taggúa hoiyóre loi fari. Zeén niki ibáyó añára ibáre ibáfe leki fari, hondilla gorí fari hoilé, zeén niki ibá de hot square or, ibá x square minus ibáre 6 square leki fari, koror koton 6 square leki fari, koror koton square de hoilé by x. Assá, bracket of x minus 6 equal to 3. Toi ibáre añára ela ibár dhikká ódde de loi de, ibár dhikká loiyum. Bracket of x plus 6 taggúa x minus 6 taggúa by x. Assá, ibáre ami yók banailé mottor 1 by x minus 6 equal to 3 ói zaibo. Éille ibá x minus 6, x minus 6 hári giyói, ar táke de x plus 6 by, ar táke de x equal to 3. Ibáre ela crossing goijjum, tolottú uggúa 1 asé, crossing goillé, ibá zodi crossing goillé x loi 3 loi mane goillé 3x equal to x plus 6. Ela lekkúm 3x, ibá kulailé minus x equal to 6, ar táke de hoto x, 2x equal to 6. Ela 2 di uggúa saá di, 2 by into saá di, untú saá dibo. 2 2 hári giyói, ar táke de x equal to 9 táile 9, 9 tún likko, en óile 3. X or value óilde 3 failam. Okay. Loile añára x equal to failam de 3. Areggúa verify goijjum, areggúa checking goijjum. Ibá ki sóiyi óiye náki no? Añára answer ki sóiyi óiye náki no? Añára areggúa ki goijjum? Verify goijjum. Let us verify. Areggúa verify goijjum hondilla hoilé, añára diye de hondilla ibá. Yián lekkúm ake, diye de yián lekkúm. X square minus 36 by x by x minus 6 equal to 3. Ze cómot mazé x or value ki ó, 3 ó de cómot mazé. Añára zodi ibáre ki dhikká dhikká goijjum hondilla hoilé, ibáre añára lekkúm de hondilla x square minus 36 ore 6 square leki fari, minus, by x, ibáre assamir assá bracket of x minus 6 by equal to 3. Ela añára tempu tha goríyum, ela x or value tha goró. Ibá óilde hoto 3 square minus 6 square by 3. Assá, ibáre assá bracket of 3 minus 6 by equal to 3. Endilla óiye. Te ibáre añára ki goijjum? 3 square minus 6 square by 3. Ibáre ami yók banailé mottor endilla óibo 1 by 3 minus 6 equal to 3 óibo. Te ibáre añára ottu formula asé de mutafek goillé, hondilla óibo hoilé 3 plus 6 taggúa 3 minus 6 taggúa by 3, ami yók 1 by 3 minus 6 equal to 3. 3 minus 6, 3 minus 6 hári giyói, ar asé de 3 plus 6 by 3 equal to 3. Loile ibá pon goille faa de 9 by 3 equal to 3. Tohón tai lekkúm, tohón tai lekkú, equal to 3 equal to 3. Loile añárar answer ki óiye? Sóiyi óiye. Toh onorattún video fosón lagile like goriba, share goriba, page ottu saile follow gori diba, ar zodi se channel ottu soddo digile channel ore subscribe gori rakiba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.